żelaznej zbroi i złotej koronie, otoczon chówcem wojowników zbrojnym, Bolesław śmiały zasiada na tronie, gdy kanclerz głosem zawołał potrojnym. Trzech krewnych książąt wygnańców z daleka, od ciebie, panie, wsparcia swego czeka. Wchodzą Izasław, książę na Kijowie, z nim Węgrów, Czechów, Łodzi królewice, Bela Jaromir ci w krótkiej osnowie, mówią ze łzami trzech tronów dziedzice. Zaszczerwiec chrobrego porywa. Przysięgam na ten oręż mężogubny, że go nie złożę, aż dumę ukrócę i wzięte państwa skrzywdzonym powrócę. Co przyrzekł, spełnił, Czechy i Morawy, zbiwszy orężem, obdarza pokojem, już Jaromira odbiera dzierżawy, nad Cisą Węgrów wstępnym znosi bojem. Niemce w posiłek ściągnione rozprasza i Belę królem węgierskim ogłasza. Młodemu księciu wkładają koronę, Węgry zawołał, te kraje zdobyte mogłem zatrzymać za trudy włożone, lecz wolę oddać komu należyte. Niechaj lud mężny i bliski naszemu sam włada nigdy nie służy obcemu. Już Kijów bierze praca i zasława, ale w rozkoszach bogatej stolicy zniknęła z oczu waleczność i sława. Zgnuśniał król z królem dzieli wojownicy. Już nie turnieje i gonit w zakłady, lecz uczty zbytek i hutne biesiady. Powrót do Polski nie kładzie granicy rozwiązłej
Stanisław wśród pańskiej świątnicy wyrzuca błędy i klątwą zagraża. Bolesław śmiały ledwie gniew hamuje, ta i urazę lecz zemstę gotuje. Wkrótce na skałce, kiedy kapłan święty ofiary Bogu przed ołtarzem składa, z rozkazu króla kuch dworzan zawzięty zdobytą bronią do kościoła wpada. Trzykroć się miota, lecz tajemna siła trzykroć zuchwalców na ziemię zwaliła. Bolesław w gniewie, nie znający miary, nieustraszony zemsty dokonywa, lecz przebóg skoro dopełnił ofiary, gniew zniknął, żałość serce mu przeszywa. Ach, rzeknie, odtąd chcę święte mi czyny szukać w zwycięstwach przebaczenia winy. Rzym znieważony cisnął bromy swoje, na króla, na lud, dotąd jemu wierny, przybytków pańskich zamknięte podwoje, wszędy płacz trwoga i smutek niezmierny. Przed Watykanem schylając kolana, Polak własnego wypierał się pana. Ten król, przed którym narody truchlały, dotknięty klątwą królestwo opuszcza, jest klasztór Ossa na pochyłku skały, a czarna wkoło okrąża go puszcza. Tam mąż nieszczęsny w wieku jeszcze sile długą pokutą płaci gniewu chwilę. Tam dotąd kamień leży mchem okryty, jodła mu cienia i chłodu dodawa. Na głazie zbrojny mąż z koniem wyryty, Polak czytając imię Bolesława. Pomny na jego nieśmiertelne czyny, płacząc nad losem